दोनों को मैम अच्छा। अच्छा। Sokgitcha, ade sakgitcha, saming gitcha, sokbri sigo bingkon. Da·alde anga hospital-o sojok, sajrimani gimin hospital re·baora admit ka·ataijok. Uan da·al gita re·anga, knal gita angni delivery date dakona. 14-o, demna anga 13-o re·anga, Sombaro. Ka·tong sa·dikana, ka·tongkon rim·e dongenga, ka·tong nakpile sikdoa gita sa·dika. Nokonide sajrime anga demna hospital-chi ong·ora namkala daka. Demni de ai. Ang baksa hospital dongkamjok bian aunty samancha. 13-o hospital-chi re·anga, demna 16 tarikosa nono atchia. Demna aratana re·rame dongenga. Aunty samancha hospital-o dongpana nangjok. Saa ningja, an·seng ningja. 13-oni re·anga, 16 tarikosa an·senga, 16 pringosa. Da·ode Bistibal pringo 6:30mang bajio nono atchiaha. Atchi man·eming angko labour room-niko room-ona rimangeaha. Bil·dak bilsi knirangan buchuma dakpiljok, an·tangrangan ka·sachake dakpiljok. Demna da·ode palango tuenjok. Bi·sa atchi jalode balisto tuna on·ja. Uni gimin degen palangrarao tuaenga. Nonoba tusienga. Dutan cha·kuja bida atchiaonin. Salgimik, demna attamchi barasa dutkon cha·a, salgimik tusie dongaia. Demna nonoko manitangrang nina re·batokaha. Ode ia attamchi bara. Ido. Nono agiatang. Nono agiatang na. Agan agiatang. Tedo kusi ong·atengjok de. Nara an·sengaijokna. Sederek. Nono nine ba·chide napbo. Nino, ia nonoko nine ba napbo. Sawaira. Nono. Nonoko memacha. Ancha. Aji akka, aji akka. Aji akka. Ro·en mingna sikja anga minggni dake angni. Maidake? Ue ba, biming ro·e mingna sikjaro. Maike mingna sikja? Ro·e. Banoba formrangde kan·dikamo. Space on·angro biming sela. Bimingna siksa dake. Sokgitcha, ade sakgitcha, saming gitcha, sokbri sigo biming kon. Biming bang·pret dangode. Da·ode nokona sokbagimin sajok, Sombaroni anga Sonibalo i·bapiljok. Nonona bostu bi·atgipako kulie nienga. Jola bi·atachim Flipkart-niko. Naman sokbagenma, namankon bostude. Dam nom·aniko bi·ataia. Dam rakaniko bi·atoba galnasa nangaigen. Dal·jokode jakkaljojok. Da·o chonmiting kaketsa jakkalna nangaigen. Kam ka·roro niatna man·a gita iano barandao doniming biko iano jolaio chuateming. Kam ka·na iano mande dongja. Ambigipaba re·angjok. Hospitaloni nokona re·bani salgni san ong·bite unon re·angaijok ambigipade. Antisa dongangpao unon dongangjajok, nokchina re·na sket dangaia. Damni kire ramaia bostude. Dam rakanikoba bi·atja, indin galnasa nangaia, dal·jokode chonmiting kaketsa jakkalna nangaigen. Uni gimin dam nom·aniko bi·ataijok. Ia barbisi sebango doniming biko, barbisio attamode mimichak song·sonanggen. Pringosan nogipaba song·angna man·aigen, attamjokode angan song·na nangainok. Mikkang antio niden. Ia antide bikoba chutti ra·ata. Da·ode fit ka·manaha. Chuate niagenok. Chuate niengaha nonoko. Saksan tangtang iano chuateming kam ka·enok, attamjokode mimichak song·sonna enok aba. Be·enrangan name sade namkujachim. Da·oba mande dongja maiko daken. Kam ka·na nangainok. Chi ding·ako jakkaleba. Nonoko name dake awata man·kuja, ambigipasa, Turao donggipa ambigipasa awatangenga. Gisep gisep i·baiming. An·tang name rakjokosa name awataenok. Ambigipasa, ambigipa re·baosa name awatangenga bikode. Demna atchiaoni kni chagipakode alimla rasapjok niba name dake tale ratkuja. Ambigipa awatangeming kajol ong·e donanga bikode. Eyebrow ong·e donangjok. Demna bostu natenga angade. Nonode jolaio tue dongenga. Roa dakaenga biaba. Demna da·alni video-de iarangsan ong·ainok. Changgipin video niangskaibojok. Demna nono ki·ong grape dongenga. Grapako ake taria. Knikoba namen tale ratkuja. Basakobasa name chi·ronge sarokataenok. Atchiaonikode name ratna nangana kniko. Atchiaoni kni chagipakode. Siksakani gimin name ratna man·ja. Mijao ambigipa ratangachim ratangade. Demna nisoenggipa sakantikon mitela, inon dontongainok.